Meeting room abangke dak 19 Dhansiri arat atum keklem kedam paduklo. Lasi laso pensi nelitum pini kechingrum la anisan chorap pen nang, biar le he. Lasi ladak chingrumlo. Lasi la non thu election rat atum chepaduk-olo, lasi nelitum Dhansiri CC committee pen ta choro parpiklo rat atum aphan. Penke rat pen ta ahirjume long pamelo, ate non thu pima pulote laso vote kejok lake khei pen longri apharman si kejok apot. Lasi penke India Alliance ke strong pik, lasi rat atum akemang an kepachunpo pusi la alliance ke dolo, Congress, APHLC. Lasi laso alliance kedo pen ilitum kemang jitu autonomous state lapen ke kaprek kaprek a-problem laso kepachun-etji aphan, Karbi Anglong peaceful kevanji aphansi non thu ke rat atum vote kejok la APHLC pen Congress alliance la alongsi vote joklo rat atum. Lasi choro nangji rat atum aphanta, non thu abangke itum field along chetheklong. Lasi 100% support nelitum chetheklong field along. Lasi nelitum 100% hope dolo je Bodoland ta lasonlo, hadak ta khei longri apharman jok nangji pusi Bodoland atum ta BPF Hagrama Mohilary party aphan pahailo. Dak ta Sir J I Kathar, India Alliance candidate alangliphan ta pahai vekpo pen hai tanglo pusi rat atum ta ningthelo. Lapen India Alliance candidate Bokajan Roton Engti alangli ta kehai ji angring non pen ta theklonglo pusi pu rat atum kachethan nelitum karjunlo. Lapen ke Bikram Hanse lata nelitum India Alliance candidate lo. Alangli ta field lang-et si alangli ta kehaiji 100% hope dotanglo. Lapen ke along kaprek dothulang, laso India Alliance candidate la an abangke non thu abangke hai-et. Lasi Haflong along abangke separate le he. Sita kehaiji angring do pusi pu Nandita Kardasar ta. Lasi nelitum abangke non abangke la alomso angdeng kechonghong an avelo ji. Lasi chiklo jon laso May 4 lote election result abangke nelitum longpo. Lasi haiji angthek dokok apot rat atum ta ning aronglo. Kachingrum ke lahenlo. Non kedamtang assembly election aputhak nelitum Dhansiri CC pen sitame keklem kedam dode sangse arni arve penang an chepaduklo. Laso kesang longle kecho ahok ave kejun ahok ave si atumi an abangke vote jokdet pen pini abangke chingrumsi chojun pame pen sang senang pusi nelitum kachingvai. Lasi ningthe ponlo, labangso Dhansiri angkang tame nelitum ongdung a-vote pensi Sir J I Kathar aphan pahaidunpo pusi.